Кыраайы үөрэтээччи, сир түннүгэ Егор Дмитриевич Андросов суруйан хаалларбытынан Таатта улууһугар 300-тэн тахса олоҥхоһут олорон, ыллаан-туойан ааспыт. Тааттаҕа 2004 сылтан Олоҥхо күнүн бэлиэтииллэр. Улууска Олоҥхо декадатын хайдах саҕалаабыттарын туһунан Жанна Бурмистрова кэпсиир. Олоҥхо күнүн көрсө улуус биэс музейын сыратынан өрөспүүбүлүкэҕэ аан бастакынан Түөлбэ олоҥхотун аартыгынан диэн олоҥхоһуттарбытын сырдатар быыстапка сүрэхтэннэ. Тэрийээччилэр интэн-мантан ирдэһэн сүүтүк да саҕаны булбуттарын олус күндүтүк оҕолуу бүөбэйдээн бу сааланы толордулар. Олоҥхоһут дьон сыдьаана харах харатын курдук харыстаан уура сылдьыбыт кэриэс малларын утары уунан быыстапка ураты сылаас ис хоһооннонно. Кыйыттан кэллэ Чохордун Петр Афанасьевич бу бэйэтэ оҥорбут холобура билиҥҥинэн рюкзак. Маны булчут холобура маннык булдун сүгэригэр бу мантыкатын бурдук сүгэр уонна бу манна дьэ кэннигэр туох баар булдун барытын манна иилэн баран аҕалар. Көтөҕөрүгэр чэпчэки буоллаа дии. Манна холобура биэс куобаҕы уйаллара бүтөһү. Олоҥхо эйгэтэ тэнийдэр ханнык диэн кэскиллээх хамсааһыннары иилиир норуот айымньытын дьиэтин көҕүлээһининэн өссө икки сыллааҕыта сүрэхтэммит олоҥхолоох айаны салгыыр этиини ыраах аартыктарга турунар тимир көлө боотурдара үөрүүнэн ылыммыттар. Кинилэри уһун киэҥ айаҥҥа Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхо байҕал уутун курдук бараммат баай тыла-өһө, мааны ырыата-тойуга саарата дьэгдьитиэҕэ. Ньургун Боотур олоҥхотун уонна Таатта үһүйээннэрэ, Таатта ырыаһыттарын ырыалара уонна дьэ кэпсээннэр игиннэр барыта манна киирдилэр. Бу манныгы хоро биһи бу ыраах айаҥҥа айанныы сылдьан истэрбитигэр утары баран диэбит курдук уоннаттан киһи эстраднай ырыаттан иһин киһи наһаа өр иһиттэххиттэн киһи сылайар. Ону бу олоҥхону холбооммут хаҥа сүүрээн диэбит курдук буолар. А так уруккутугар олоҥхону истибит диэн биһиэхэ суох буолуо хараскыта. Бу түгэҥҥэ анаан түмсүү хас биирдиилэригэр Ньургун Боотур бэлиэлээх уонна Аартыкка айаҥҥа сыһыаннаах олоҥхо алгыс тыллара арыаллаах футболкалары үлэспиттэр. Чахчыта да маннык арчылаах араҥаччылаах, тыл баайынан туолбут эйгэлээх айанныыр суолга мэһэй-таһай, очур-чочур суох буолуоҕар бигэ санааны үөскэтэр. Олоҥхоҕо сахабыт норуотун итэҕэлэ, тылын баайа сүмэтэ, культурата барыта сылдьар буоллаа дии. Ол иһин бу хас биирдии истээччи бу суоппардарбытын да ылан көрүөххэйин, кини бэйэтин эйгэтин дьоно, дьиэ кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ эмиэ истиэхтэрэ уонна бу олоҥхо тылыгар чугаһыахтара дии саныыбын. Өссө биир саҥа бырайыак бары улуустарга ноо диэн тэптэрэн биэрэр саҥа аллайыыны уонна сэҥээриини үөскэттэ. Былатыан ыччаттара диэн аатынан сүрэхтэммит сэргэх тэрээһин иитинэн улуустартан биирдии бастыҥ ыччат Ойуунускай олоҥхотуттан анал кэрчиги толордо. Барыларын биир ситим холбоотоххо олоҥхо бастакы ырыата тахсан кэлэр гына толкуйданан наардаммыт. Но Бу кэнниттэн буоллаҕына ыргыныап курдук ырытан киирдэххэ, табаахырап курдук таттаран эттэххэ, арбаҕаһын бүрүммүтүнэн үөскээбит, ардатын кэппитинэн төрүөбүт, алдьархайдаах ап-салбаныкы аҕалара ийэлэрэ буолбут, өһөгөйдөөх өлүү чөркөчүөх өрө көбүтэн үөскэппит. Дьэ, бу курдук айыы тыл араҥаччылаах, ийэ тыл эргимтэлээх төрүт тыл төлкөлөөх олоҥхо эйгэтэ сир-сир аайы ситэн сириэдийэн кэҥээн тэнийэн эрэ истин. Олоҥхо күнүгэр төрөөбүт Жанна Бурмистрова, олоҥхо түөрбэтэ Дьүлэйтэн төрүттээх Ыстапаан Тастырап, Саха сирэ күнтэн күн Таатта олоҥхо дойдута.